Biyernes Santo. Ing mumunang king prosesyun, apin pu ding kekatamung Angeles City Police Office, Spectrum Pamiesta king datang i Jesus. Memangwa lang sangang palma at dinwel la bareng salubungan. Ngarang kukulisak, "Burian ya ing Dios! Bendisyunan ne sa ning Dios ing daratang king lagyu ning Ginu." Ikit nang Jesus ing metung a biserung asno at seke ne, "Antimo ing sasabian na ning kasulatan." Ing ari mu makasake ya king biserung asno. King oras a ita, e ra aintindian iti deng alagad. Oneng inyang mipaligaya ne i Jesus, Ing makatuking taro, ing tauli nang apunan Jesus. Melingasngas ya, pilubluban at nganang migtapa, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ing metung kekayu." Mipaglalawe la ding alagad at e ra balu nung ninu ing amanuan na. Makahilig yang malapit kang Jesus ing pakamalan nang dili kareng alagad na. Sininyalan neng Simon Pedro at ngana, "Ikutang mu na mu kaya nung ninu ing amanuan na." Inya linapit ya kang Jesus at kitang na, "Ginu, ninu ing amanuan mu?" Pekibat nang Jesus, "Isoso ke ing tinape at ing dinan ku kaniti, iya ita." At inyang asoso na ne ing tinape, inabut ne kang Judas, ing anak nang Simon Iscariote. Inyang atanggap na neng Judas ing tinape, "Linub ya keya ing Satanas," nganang Jesus. "Daptan mu nang agad ing sukat mung daptan." Ing tauli nang apunan Jesus, atyu king pamanyese da ring pamilya di Jesus Ocampo. Ing makatuking karo, ing pamanalangin nang Jesus karin Getsemani. Tinginan nang Jesus ding alagad na king metung a lugal a mayaus Getsemani. Sinabi na karela, "Lukluk kayu pa king saguli. Munta ku banda keta bang manalangin." Oneng tiki ne i Pedro at deng adua nang anak Zebedeo, megumpisa neng detangan ning maragul a lungkut at pagsalbat, ngana karela, "Tutung mabayat ing panandamanan ning pusu ku. Maybu kung mas pakasalu king lungkut. Manatili kayu ken at ipaglame kayu banaku." Tinulung ya pang bagya, migsakab ya king gabun at nganang menalangin, "Ibpa ku, nung malyari, idayu me kanaku iting kopa. Oneng aliwa ing kaburian ku, nune ing keka yang ing matupad. Belikan na la ding atlung alagad at disnan na lang matudtud, ngana kang Pedro, E yu talagang abatang makipaglame kanaku agyang metung mu mang oras? E kayu matudtud. Manalangin kayu bang e kayu manabu king tuksu. Ing espiritu bisa ya, oneng ing laman maina ya. King kaduang beses, pasibayu na lang likuan Jesus at saka la menalangin, ngana, Ibpa ku, nung e ya malyaring mirayu iting kopa, anggang e ku inuman, ing kaburian mu ya ing matupad. Belikan na lang pasibayu ding alagad at disnan na lang matudtud, uling tutu lang mitutundu. Inya pasibayu na lang likuan at menalangin ya king katlung beses. Makanyan mu rin ing panalangin na. Kaybat na nita, belikan na la ding alagad na at ngana karela, Matudtud kayu pa at painawa anggang ngeni? Miras na ing oras ban ing Anak ning Tau manabu ya king gamat da reng taung makasalanan. Talakad kayu, tara na, lawen yu, oyni na ing taung magtaksil kanaku. Ing pamanalangin nang Jesus kareng Getsemani, atyu king pamanyese da reng pamilya Arcilla. Ing makatuking karo ing pangarestu nang Jesus. Kapaman mayaring magsalita i Jesus, dinatang ya i Judas, ing metung kareng 12. Kayabe na la ding dakal a tau magdala-dalang espada at palu-palu. Ibat la karing pamuntuk da ring pari at karing makatua nining balen. At inyang binye senyas ing taksil kareng kayabe na, ngana, Itang uman ku, ya ing taung kekayung buri, takpan ye. Inyang miras ya i Linapit la kanita ring tau at dekap de i Jesus. Delan deng matalik. Begut ne ning metung kareng kayabe nang Jesus ing espada na, at tinigpas ne ing ipus na ning pekapunut ding pari, at apingas ne palugbug. Ngana kanitang Jesus king alagad, Isubli me ing kaluban na ning espada mu. Uling king espada la naman mate deng gagamit espada. E mu wari balu king malyari kung manyawad saup king Ibpa ku, at e ngeni mu rin malyari na kung paralan maygit 12 batalyun a anghel? Oneng makananung matupad ing sasabian da ring kasulatan? Sasabian da king makanyan ing sukat marapat. Kaybat na nita, sinabi nang Jesus karing dakal a tau, Kailangan wari ing datang kayung magdalang espada at palu-palu bayu ku mung dakpan? Metung ku waring tulisan. Tuturu ku balang aldo king templo at e yu ku dekap. Oneng iti, sukat yang malyari bang matupad itang sinulat da ring propeta karing kasulatan. Kanita, likuan de ing alagad na at tinakas da. Ing pangarestu nang Jesus atyu king pamanyese da king pamilya Mendiola na Aguiar. Ing pangatuking karo, ing pamanisi nang San Pedro king keyang pamangaligtas. Dinwal ya ing alagad a kakilala ning pekapun ding pari, at pekisabian ne pasbul. Tiki neng linub i Pedro, nganang mengutang niting babai kang Pedro, "E ka wari metung karing alagad na ning taung yan?" "Ali ku," nganang mekibat Pedro. Marimla kanita, inyang migdapug la ding ipus ampon ding guardia, at migsalab la. Mikiabe ya i Pedro at migsalab ya naman. Makatalakad ya pa murin at magsalab karin i Pedro. Kitang da, "E ka naman wari metung karing alagad na?" "Ali ku." Kitnan na ne naman ning metung karing ipus ning pekapun ding pari. Kamaganak ne nitang tinigpas na balugbug Pedro, "Aliwa wari ka ing ikit kung kayabe na king mulahan?" Pepayalian nang pasibayung Pedro iti, at kanita murin tinulauk ya ing tatsu. Ing keyang pamaglingay, atyu king pamanyese da ring pamilya Punzalan. Ing pangatuking karo, ing pangabatbat king asias a batu. Nganang kinutang Pilato, "Nanu ing katutuan?" Kaybat nang asabi iti, pasibayu na lang liwalan Pilato ding Judio. Ngana karela, "Ala kung ikit a kasalanan na. Agpang king kekayung kaugalian, kailangan kung mibulus metung a preso kekayu neng pamaglagpus. Buri yung ibulus ke ing ari da ring Judio?" Ngarang kinulisak mekibat, "Ali mi ya, aliwa ya, nune i Barabas." Metung yang tulisan i Barabas. Inya pepakua neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latigu. Ing pangabatbat king asias a batu, atyu king pamanyese ning Holy Angel University, at karing sapni ning Don Juan at Doña Teresa Nepomuceno. Jesus a Desmayado. Inyang ikit nang Pilato king ala neng akarapat at pota mikakaguluan pa, pepakua yang danum at inos ne la ding gamat na king arapan da ring sablang tau at ngana, "Ala kung pakibatan king kamatayan na ning taung ini. Ikayung bala kanyan." Ngarang mekibat ding sablang tau, "Ing pakibatan ku, tugpa kekami at karing anak mi." Pepabulus ne kanitang i Pilato at i Barabas. At pepabaruk ne naman latigo i Jesus, at saka ne binye karela para ipaku king krus. I Jesus desmayadu atyu king pamanyese da ring pamilyang Taya Roxas. Ing tutuking karo, ing pangakorona nang suksuk Jesus. Linub de ring sundalus nang Pilato i Jesus king palasyu na ning gobernador, at pigpatulut ya keya ing mabilug a grupu da ring sundalus. Likas de kang Jesus ing imalan na at pepasuluran deng balbal a pismis na kalutu ning king kule. Kaybat na nita, ginawa lang koronang suksuk a liniku, at pinutung de kang Jesus, at pepatalanan deng metung a timbu king gamat nang wanan. Kaybat siklod-siklod la arap na pisusunur re, ngarang sasabi, "Luid ya ing ari da ring Judio!" Pigluran de at kinua re kang Jesus ing timbu at pigtuk de buntuk. Inyang tiknaan de ing insultuan, likas de kang Jesus ing balabal at pepasulud dang pasibayu ing imalan na at kaybat linwal de bang ipaku king krus. Ing pangakorona nang suksuk Jesus atyu king pamanyese da ring pamilya de Jesus Ocampo. Ing tutuking karo, ing pangatulan nang mate Jesus. Linwal yang pasibayu i Pilato at sinabi na karing tau, "Iyarap ke kekayu ban abalu yu kung e ku manakit nanu mang kasalanan keya." At linwal i Jesus, ating koronang suksuk a makaimala yang kule ubi. Sinabi nang Pilato karela, "O ini ing tau." Panakit nang Jesus ding pamuntuk da ring pari at ding guardia. Sinabi rang masikan, "Ipaku me king krus! Ipaku me king krus!" Nganang Pilato karela, "Kulan ye at ikayu ing mipaku king krus, uling ala kung akakit a kasalanan na." Ngara mekibat ding Judio, "Atin keng kautusan at agpang king kautusan, a iti kailangan yang mate, uling pakilala na king Anak de ning Dios." Kanita binye nang Pilato karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Ing pangatulan nang mate Jesus, atyu king pamanyese da ring pamilya Lacson. tutuki ing karo ing pamamusan nang krus Jesus. Inya kinua re i Jesus, tinol yang mamusan king krus na papunta king lugal a mayaus Lugal ning Bungu, Golgota king salitang Hebreo. Atyu karin da pinaku king krus, kayagnan da ring pinaku da ring adua katau. Minyat balak keya, makalibutad ya karela i Jesus. Ing pamamusan nang krus Jesus, atyu king pamanyese da ring pamilya Deyang. Ing babaing metasabat, Veronica ing keyang bansag, ing pakalulu nang lingkas. Paniwag kaligting bung nang takap, pituklip-tuklip neng agad. Ing lupa na pinulis na, ing paniwang keyang darala, sukat pagmula la nita. Milagro ning Dios pinta, itang king paniwang ni Marka. Milagrawan na mausta, lupa nang Jesus mitala, king paniwang kaya penapya. Milimbag ampon mitala, anting Ginu lisaserya. Ing Santa Veronica atyu king pamanyese da ring pamilya Dizon. Ing katlu nang pangasubsub Jesus. Nanu tata yang miras na king Kalbaryo, payaptas ya, ume-alas 12 na ya kanita. Katawan na gagalgal na king maragul a pagal na. King sakit ning pamaylasa, bang kene waring mistula itang Ginu tang sabla. Iluntong misubsub ya katlung pangaras na. I Jesus tinaranga ya, banua menalangin ya, padiosay kaku ngana, ngana kung lingub ka sana kamatayan ku miras na. Ing katlu nang pangasubsub Jesus atyu king pamanyese da ring familia Roque. Nya na agad deng dinining dagbus king pabakle na ning krus. Kay linagamot Jesus, kay linagamot Jesus, pinaku ra neng melaus, bakung bakal a matilus, pinaku ra neng melaus, bakung bakal a matilus, dagut ding bakung matilus, pemalungkit dang pepukpuk. Ikaldo pangabaluktuk, ikaldong pangabaluktuk, imit ilapat king krus, bayang matipus a mikidlus. Ay met dana pa king krus, bayang matikis e mikilus. Ing pangapaku nang Jesus king krus atyu king pamanyese da ring familia Tayag ampon Rojas. 16. 16. Ing kandilang Paskal a alang api o sala. Ganakan tamu kaniting aldo, ing sulu ning yatu, ing Ginu tamung Jesucristo, mete ya. Pepainawa ya king kutkutan, ampong tinipa ya karing mete. Dapot manaya tamu king mitmung kasalpantayanan, king subli yang mie, antimo ing sinabi na. Nung nu kapilan, sunlag yang pasibayu ing sala na, ing maningning nang ligaya ning keyang kadiosan. Santo Entierro, i Jesus king Santo Sepulcro. I Apung mamakalulu. Epultan pingusan da ya king aputing darala king makamal a bangke na. Ing pangkabawang dang dala karin pin dinulan da ya. Dapot ing karelang pekatumba ya yang nilaplap, pelapisanan deng agad, pinaruran neng linakad king Kalbaryo la minarap. I asenting sidya na pikutkutan ding bangke na, nung mapupus na ing bie na. Kang Jesus pin binie na ya, uli ning pakalulu na. Dening banal a patwa, dening Arimatea, tangan ya pin king bitis na. At i Nicodemus mawa tangan ya kabuntukan na. Kabanan ning kalaka, lalakad la, siguk-siguk, tatangis la. Birhen Maria, lalu ya pa. Ketang lungkut nang darala bang kena ing katawan na.